Zina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu abale. Takumananso pano pa Word Made Flesh. Pamene mawu amasanduka munthu kuti timatenga mawu a Mulungu aja ndi kuti aoneke pakuwapasa zitsanzo zooneka pakati pathu. Mawu aja azioneka kuti kodi mawu akugwira ntchito bwanji, kodi Mulungu mapazi ake tingathe kuwaona pakati pathu. Yetu ndi Word Made Flesh, mawu ozipangidwa munthu. Chaulere cha Ambuye athu Yesu Khristu, chifundo cha Mulungu Atate komanso mphatso za Mulungu Mzimu Woyera zikhale nanu nonse. Lero tiwerenga kuchokera pa 2 Samuel chapter 6 ndime ya 12 mpaka na 15, 17 mpaka na 19. Tsono Davide adamva kuti chauta wadalitsa banja la Abededomu ndi zinthu zonse zimene anali nazozo chifukwa cha bokosi la chipangano. Choncho iye anapita kukatenga bokosi la chipanganolo kulichosa m'nyumba ya Abededomu napita nalo ku mzinda wake akukondwera. Ndipo anthu amene ankanyamula bokosi la chipanganolo ankati akayenda mapazi asanu ndi limodzi, Davide ankapereka nsembe ya ng'ombe yamphongo ndi mwana wa ng'ombe wonenepa. Davide atavala efodi ya bafuta ankavina molemekeza chauta ndi mphamvu zake zonse. Choncho iye pamodzi ndi Aisraeli onse anabwera ndi bokosi la chipangano akufuula ndi kuliza mbetete. Anthu adalowa nalo bokosi la chipangano lija nakalikhazika pamalo pake mkati mwa hema limene Davide adamangira bokosilo. Tsono Davide adapereka nsembe zopsereza ndi nsembe zachiyanjano kwa chauta. Atasiriza kupereka nsembe zopsereza ndi nsembe zachiyanjanozo, anadalitsa anthu m'dzina la chauta wamphamvu zonse. Kenaka anagawira Aisraeli onsewo, amuna ndi akazi, aliyense mtanda wa bredi, nthuli ya nyama ndipo keke ya mphesa zowuma. Tsono anthu onse adachokapo napita aliyense ku nyumba kwake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Abale, ndafuna inu ndine tisinkhesinkhe lero pa mawu aona kuti kutenga zogula, kutenga zagulu nkudya wekha. Kutenga zagulu ndi kudya wekha. Aisraeli amakhulupirira kuti bokosi la chipangano ndiye Mulungu amene. Amakhulupirira kuti bokosi la chipangano likuyimirira Mulungu. Ndipo amakhulupirira kuti nthawi zonse akakhala kuti ali ndi bokosi la chipangano lija, Mulungu ali nawo pafupi. N'chifukwa chake nthawi zonse akamapita ku ndewu amalitenga, chifukwa amakhulupirira kuti Mulungu akakamenya nawo nkhondo iwo aja akapambana. Linali bokosi la mwayi. Koma lero bokosi la chipangano limene Mulungu analipereka kwa Aisraeli onse, lero likupezeka m'nyumba mwa munthu mmodzi, nyumba mwa Abededomu. Ndipo akuti chifukwa kuti anasunga bokosi limeneli analandira madalitso ochuluka. Bokosi la chipangano limene Mulungu anapereka kwa mtundu wa Israeli lero lapezeka m'nyumba mwa munthu. Ndiye ndafuna inu ndine tisinkhesinkhe pa mawu amenewa. Kodi bokosi la chipangano limene cholinga chake likhalira anthu onse likupezeka bwanji nyumba ya munthu? Ndipo pa chifukwa chimenecho munthu ameneyi Abededomu akudalitsidwa, akulandira madalitso ochuluka kuchokera kwa Mulungu. Zonse zimene akufuna iye zikutheka ndithu. Kodi abale, madalitso a anthu onse aja lero akupita kwa munthu mmodzi. Ndiye akuti Davide ataona zimenezi, iye monga mfumu anana kuti iya sizoyenera kuti madalitso amene akuyenda kuti akhale anthu onse azipita kwa munthu mmodzi. Pitani, tiyeni tikalitenge bokosi la chipangano. Ndakuti ananyamula nato ndi Aisraeli onse ulendo Davide kwa Abededomu ndikukambirana naye apase bokosi la chipangano akalikhazike malomona kuti madalitso ake azifika kwa wina aliyense. Anachipanga chimenecho. Ndipo akuti Davide anavina, Davide anadumphadumpha, Davide anayimba nyimbo, Davide anapereka nsembe. Akuti mastepe 7 aliwonse ng'ombe kudusa, mastepe 7 aliwonse Davide kupereka ng'ombe. Davide anali ng'ombe zambiri. Ndipo akunena kuti anavina molemekeza Mulungu ndi mtima wake wonse. N'chifukwa cha ife lero timalimba mtima kumavina pamaso pa Mulungu nchalichi. Timalimba mtima kumavina ndi mtima wathu wonse kumamolemekeza Mulungu. Koma lero nkhani si yovina yovina ni nkhani na yapadera. Koma lero nkhani ndiona kuti bokosi la chipangano lapezeka bwanji nyumba ya munthu. Madalitso a Mulungu amene anena kupita kwa anthu onse akupezeka bwanji nyumba ya munthu mmodzi.
ndafuna kuti inu ndine mawu amenewa tiatenge sopano, asanduke munthu. Mawu amenewa tiatenge avale mnofu pakati pathu. The word should become flesh. Kodi ndi chani chimene maona pakati pathu chimene chikutisonyeza kuti mawu awawa ife tikuyenera kuwagwiritsa ntchito motani ndi motani? Inuyo mukuziwa kuti mmene ulili moyo wathu walero, mmene timayendesera chuma chathu cha dziko lapansi, chuma chonse cha dziko chili m'manja mwa anthu ochepa, Mulungu analenga dzikoli kwa tonsefe, nana kuti ananga khalani pansi apa muzimva ubwino wa zimene ndinakulengerani. Iyi ndi mitengo, awo ndi agalu, iyi ndi nyama, iyi ndi miyala, izi ndi chakuti ndakupasani zonsezi, kuti tonsefe tipeze kuyanja kuzera mu zinthu zimene zija. Lero taonani, chifukwa chaona kuti ife tasankha kuyendesa chuma chathu mmene timayendeseramo, chuma chikupezeka m'manja mwa anthu ochepa. Kodi ndi angati amene ali ndi minda? Chuma chikupezeka m'manja mwa anthu ochepa. Kodi ndi angati amene aona kuti ife tili ndi makobiri otikwanira? Ochepa. Chuma chikupezeka m'manja mwa anthu ochepa. Ndiye ngati chuma chikupezeka m'manja mwa anthu ochepa, ndiye kuti chigulu chachikulu cha anthu chikukanika kupeza bwino, chifukwa kuti chuma chija anthu ena ochepa angochipanirira. Mawu anasanduka munthu. Onani lero ndi anthu angati amene akuchakachika m'mizimu, alibe ndi chimanga chomwe choti angadye. Ndimayenda ineso kunache mu msewu zana lomweli, zulo lomweli, ndipo leronso ndayenda mu msewu umenewo. Pachikapaya ndikupeza anthu atenga matumba awo, atenga mabeseni awo, andanda mamawa omwe pamalo pena pamene akuganiza kuti apezapo chimanga. Koma kuona kuti matumba amene apangira sikuti mulo wa chimanga chambiri, Koma tunena pano ena ali ndi nkhokwe za chimanga. Nena pano ena makobiri akusowa nawo chochita. Nena pano ena makobiri angogawa. Wina akusowa makobiri oti akalipirire mwanake fees. Mwanake lero akubwezedwa ku sukulu. Nena pano makolo ena akulephera kuwalipirira anawo amene ali khandi ku nursing, alibe makobiri. Ena akusowa makobiri okagulira mankhwala pakachipatala. Koma nena pano ena ali ndi makobiri omwaza. Akumachita kufunsa na aseti kamwere kuti, kodi ufuna ukamwe ungati? Ali ndi makobiri omwaza. Ena ali ndi makobiri amene angogawa ndithu ngati makaka. Chifukwa chosowa nawo chochita angoperekera ziphuphu, angoperekera uku. Kodi zikuchitika bwanji kuti chuma cha dziko chizipezeka m'manja mwa anthu ochepa? Lero Davide pokhala mfumu waona kuti sizotheka ndipo sizoyenera kuti madaliso azinka kwa munthu mmodzi. Ndiye wapita ndikukati tengako bokosi la chipangano lija, ndikuyenda nawo ndikupita nawo. Sanapite nawo ku nyumba kwake, sanapite nawo ku nyumba kwake, anakapita nawo pamalo pona kuti aliyense aziwa kuti bokosi la chipangano likundiyimirira ine. Ndipo anakalikhazika pamene pacha atalivinira. Inetu ndikulota abale, ndikulota mtsogoleri wa dziko la Malawi, ndikulota mtsogoleri wa mpingo wathu, ndikulota mtsogoleri wa kumphakati, mtsogoleri wa kuchalichi, amene azakhale ndi chidwi chokatenga chuma chimene lero chakakamira m'manja mwa anthu ochepa, akachinyamuleko, akachisiye malona kuti anthu tonsefe tizichinjoya. Ndikudikirira mtsogoleri amene sazalola kuti chuma cha dziko lino chizidibwa ndi anthu ochepa, kamtundu kochepa, anthu ochepa kwambiri. Ndikudikirira mtsogoleri ameneyo amene azapange mapulani ochosa chuma chija kuchokera kwa anthu amene angochipanira okha ndikuchigawa kuti chizifikira wina aliyense. Ena akukwanisa kutumiza anawo kunja, pamene wina ngakhale pa deki, ngakhale pa community day akulephera kuntumiza chifukwa kuti pali kafandi kena kachikamena kulephera kuti alipire. Chifukwa chani chuma chili m'manja mwa anthu ochepa? Chifukwa chani? Ndikudikirira ineyo anthu, mtundu wa anthu umene uzanena kuti tiyeni tipite tikatenge chuma ichi chikhale pona kuti aliyense atakupindula nacho. Tikatero ife ngati mtundu wa Malawi ndi kuti takwanisa kuti zimene Mulungu anapereka kwa anake onse aliyense azimve kukoma,
aliyense azimve bwino. Chuma chisakhale m'manja mwa anthu ochepa, chifukwa anthu ochepa aja akakhala ndi chuma chija amasandutsa anthu ena onse kukhala akapolo awo. Taonani mmene anthu lero amapangira kampu pakhomo pa MP. Taonani lero mmene anthu amachitikira force kuti azikayimba m'manja, azikakhala siku la tunthu kudikirira mtsogoleri wa ziko kuti mwina anyemereke nakake. Ndikudikirira nthawi imene pazapezeke anthu amene akuta kukatenga chuma chimene chakakamiridwa pakakona pena pake ndi kugayira anthu onse. Tikakhala mu mpingo mu nyengo ya lenti, mpingo wathu umatithandiza zimenezi kuti ifeyo tizitha kutenga chuma ndi kugawana. Tati ndipemphere abale kuti tikamakhala ifeyo ngati atsogoleri pena paliponse pamene tili ife, tizidziwa kuti ndi udindo wathu. Ndi udindo wathu ndithu oyena kuti madalitso a Mulungu asapite kwa munthu mmodzi, madalitso a Mulungu asapite kwa gulu limodzi la anthu ayi, koma tipange zona kuti madalitso aja apite kwa anthu onse a Mulungu. Nchifukwa chake anthu a Davide amankonda kwambiri. Amankonda chifukwa nayenso amakonda. Amankonda chifukwa kuti taonani mmene anagayirira bread, taonani mmene anapasira zinthu, anagayirira nyama. Koma makamaka taonani mmene anakatengera bokosi la chipangano kumene linali ndikuzakhazikira anthu aja kuti nanunso ndikufuna muzilandira madalitso. Mulungu amphamvu zonse tikuthokozani kuti simulekeza kudalitsa ana anu. Tithandizeni ifeyo kuti pa zonse zimene mutipasa tiphunzire kugawana ndi anzathu. Tipempha zonsezi m'dzina la Yesu Khristu mweyo Ambuye athu. Amen. Ndakuthokozani abale, munali ndine Elizeo Nthalika, zikomo.